Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Жьҭаарамза 23 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит 2017–2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа рзы. Аилацәажәара иалахәын Урыстәыла Ахада иусбарҭеи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы аминистрреи рхаҭарнакцәа. Аилацәажәараҿы аминистрцәа реилазаара анапы ианҵан аинвестициатә программа анагӡара аҿҳәарақәа рхылаԥшра арӷәӷәара. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциалтә-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа 18-тәи аилатәара амҩаԥгара аҽазыҟаҵара иазкыз азҵаарақәа. Абри атәы аалыцҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Ҩӡыԥҳа. Жьҭаара 23 рзы имҩаԥысит иара убас Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Аминистрцәа алацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рзы аминистрра 2020 шықәсазтәи ауснагӡатәқәа рплан. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан азакәанԥҵаратәи, анагӡаратәи, аусӡбаратәи, ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи русушьа, амассатә информациа ахархәагақәа рыҟны аҳәынҭқарратә бызшәала раарԥшра зхықәкылатәи апрограмма. Аилатәараҿы ирыдыркылеит иара убас 2020 шықәсазы Аԥсны аҵәахырҭатә банк аҟны алагала змаз акомпенсациа рызшәаразы ақәҵара апроект. Уи инақәыршәаны, 1992 шықәса ананҳәа 14-нӡа Аԥсны аҵәахырҭатә банк аԥара алазҵахьаз иеиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа акомпенсациа рызшәахоит 2020 шықәсазы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы аԥыза-министр Валери Бганбеи аминистрцәеи Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа амаҵзура ҿыц иахагылара идырныҳәалеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә мал ахатәразы ахеилак аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Вахтанг Ԥиԥиа Аҟәа араион Ешыра ақыҭа аспорт база «Ешыра ахәҭак» амедицинатә центр аргыларазы ҭыԥс ишалху атәы иҳәеит. По поручению президента, по поручению премьер-министра 8 гектаров мы выделяем для того, чтобы там был создан серьёзный, наисовременнейшим оборудованием медицинский центр. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит, иргылахо амедицинатә центр аҟны ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ирзымхәышәтәуа ачымазарақәа рыхәышәтәра ишалаго. Это прежде всего кардиохирургический центр, это будет инновационный инсультный центр, это будет подразделение по тяжелейшей сочетанной травме, ну а также будет там амбулаторно-поликлинический комплекс, реабилитационное отделение и спортивная медицина. Подробно всё это будет обсуждаться в ходе рассмотрения проекта межправительственного соглашения, который готовится активно, вот, сейчас и российской стороной, и нами, согласовывается. Аиҳабыра реилазаара ақәшаҳаҭхеит Ешыратәи аспорт база «Ахәҭак» аҟны амедицинатә центр аргылара. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит 2020 шықәсазтәи аусеиҿкааратә мзар. Аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистрра 2020 шықәсазтәи аусура аплан. Аиҳабыра реилазаараҿы иалацәажәеит азакәанԥҵаратәи, анагӡаратәи, аусӡбаратәи усбарҭақәеи ауаажәларратәи еиҿкаарақәеи русушьа, амассатә информациатә хархәагақәа рҟны ҳәынҭқарратә бызшәала раарԥшра зхықәкылатәи апрограмма. Ҳҳәынҭқарратә телехәаԥшраҟны иҟазароуп ҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәогьы. Убри азын сгәы иаанагоит, абаза телехәаԥшра иҟанаҵахьоу даараӡа ирацәоуп. Иахьазыҳәан абаза телехәаԥшра иҟарҵо рацәоуп, аҳәынҭқарратә комитет абзоуралагьы. Анаҩс аиҿцәажәара ыҟан абаза телехәаԥшреи акомитети, зныкымкәа-ҩынтәымкәа. Ахахьы иагеит, иара абри ақәҵара ҳалацәажәаанӡагьы ахахьы иагеит, иарбан дырраҭаразаалакгьы аԥсышәала иҟаҵатәу, мамзаргьы ахәыҷқәа ирызкны дырраҭароума, мамзаргьы адуцәа ирызкны, ақәҵарақәа ирыдыркылаз ԥсышәала анагароума, зегьы абри ателехәаԥшрала амҩаԥгара. Сгәы иаанагоит, абри азакәан иҳадаҳкылаз инақәыршәаны, абри иахьатәи ақәҵара иҳадаҳкыло даараӡа акраҵанакуеит абри азакәан аусура азыҳәан. Ателеканал Абаза ТВ адиректор Руслан Ҳашыг иҭабуп ҳәа ахиҳәааит ҳәынҭқарратә бызшәала адырраҭарақәа реиҿкаара аус аҟны ирҭо ацхырааразы. Аҳәынҭқарратә амассатә информациа ахархәагақәа иаԥырҵо зегьы, иҭрыжьу зегьы абжа 50% аԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала анагӡара, аԥҵара. Абри наҳагӡартә еиԥш азыҳәан шәара адгылара иаҳа ҳашәҭо, алшара бзиа ҳнаҭоит. Иахьа иҳамоу Рхәаԥшратә дырраҭарақәа инарываргыланы аԥсуа бызшәала иаԥаҳҵо адырраҭарақәа рыԥхьаӡара ашықәс аҩнуҵҟа иалагӡаны абри азакәан излаҳәо ала, 50% аҿынӡа ахагалара алыршара, убри аҟынтә иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит адгыларазы. Аҳәынҭқарратә бызшәазы хықәкылатәи апрограмма анагӡара иалагоит иааиуа ашықәс азы. Аилатәараҿы ҳазну ашықәс азы ареспубликатә биуџьет ахархәарала идыргылоу, мамзаргьы еиҭашьақәдыргылоу ахыбрақәа рсиа аԥсахрақәа аларгалеит. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭа иалсуа амҩаҿы акатран ақәҵара иаҿуп. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны регионыргылара» Урыстәылатәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аӡы, алашара, амҩа. Ақыҭанхацәа рзы ихадоу абарҭ роуп рҳәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Ԥшьаԥ ақыҭанхацәа афымцацәаҳәақәеи аӡымҩангага ҿыцқәеи уажәааигәа ирзыҟарҵахьан. Иахьа 4 километрак 300 метри иҟоу Имам Шамиль имҩаҿы акатран ҿыц ақәҵара иаҿуп. 2 километрак инареиҳаны Ԥшьаԥ аладатәи ахәҭаҿы акатран ықәҵаны иалгахьеит. Ари амҩаҿы игылоуп иара убас Ԥшьаԥтәи абжьаратә аԥсуа школгьы. Амш цәгьақәа раан ашкол хәыҷқәа ирцәыцәгьан аӡы зныз ари амҩала аныҟәара. Иҳәатәуп ашкол ашҭаҿгьы акатран ықәҵаны амҩахәасҭақәа шалыргаз. Ҳхәыҷқәа ашкол ахь ршьапы нҟьашьыкәан ицоит, агород ахь уцозаргьы цқьаны уцоит. Ҳамҩагь ҟалеит, абра трансформатор ҿыц абра игылоуп. Иҵегь аԥхьаҟагьы иҳахәап. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаиҳабыра, даара иаҳхаҵгылеит. Анкьа ара амашьына бжьалара ирҭахӡамызт, мчыла уиҳәон, мамзар ара ҿаасҭа, аиаша шәҳәозар, амҩақәа ааӡамызт. Уахынлагьы узныҟәомызт, уҭаҳауан. Шықәса 25 иаҳауп, иаҳзыҟаҵомызт. Иманшәалахеит, иҟаҵахеит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит идуӡӡа, ажәлар абзиарала ижәгааит, аманшәаларала ижәгааит. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳагәаҳәара наӡеит. Иашазын, уаанӡа иҳамаз амҩа аха ӷәӷәа аман, угәы иахәаратәы иҟамызт, аха абри зныкымкәа-ҩынтәымкәагьы арзаҳалқәа ҩны аҳәынҭқарра ахадарахь ҳадҵаалахьан. Абра Ԥшьаԥа ақыҭа ауааԥсыра анхацәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Ақыҭа аҩадатәи ахәҭаҿы акатран ықәырҵаанӡа аӡы ацарҭа аҭаразы амҩаду наҟ-ааҟ ажрақәа алгара иаҿуп. Иахьа хымшуп атехника ҷыда аус ауеижьҭеи. Аусурақәа жәбоит, абри еиҿкааны, нас ара абалласт ықәыԥсатәуп, ирӷәӷәатәуп, арӷәӷәага аҭыԥқәа ыҟоуп, дара аҭаҭарақәа ахьыҟало абҩыза аҭыԥқәа ыҟоуп, нас ари атрубақәа ахьыҵоуҵаша аҭыԥқәа ыҟоуп, адренажқәа ҟаҵатәуп, убри нахыс зегьы ирмазеины аныҟало акатран ықәырҵоит. Аҳәынҭқарра ахь аҳәара ҟаҳҵан, даараӡа иҳадгылан, иҳацхраан, абас аусурақәа еиҿаҳкаауеит ақыҭаҿы. Дранда ақыҭа ахада Оҭар Елерџьа иажәақәа рыла, амҩаҿы ицо аусурақәа зегь хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Имам Шамиль имҩаҿы акатран ақәҵара иабзоураны ашкол хәыҷқәеи амашьынаныҟәцаҩцәеи анхацәеи рҭагылазаашьа акыр иманшәалахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵәахырҭатә банк зымаҵ ауа ауааԥсыра ҳазҭоу ашықәс ԥхынгәымза 1 инаркны ирыдыргалеит иҿыцу ахәыҷтәы лагала. Уи шықәсык азы 12% артәоит. Иара аусушьеи ауааԥсыра иахьанӡа ирыхәои ҳҭыхратә гәыԥ рынҵамҭаҿы. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҵәахырҭатә банк зымаҵ ауа ауааԥсыра ирыдыргалоит еиуеиԥшым аԥаратә лагалақәа рыҟаҵара. Рыклиентцәеи дареи агәреибагара ҳаракы ахьрыбжьоу иабзоураны еиҵагылоу аҿар ирызхәыцны аҵәахырҭатә банк иаԥнаҵеит ахәыҷтәы лагала. Иара аус ауеит ҳазҭоу ашықәс аԥхынгәы 1 инаркны. Шықәсыктәи аӡыԥҵәа 12% артәоит. То есть сегодня вы вкладываете там 1000 рублей, завтра 2000 рублей. Растет ребенок, растет вклад. И будущее ребенка заранее, оно уже будет обеспечено. При достижении ребенком 14 лет он может снять данные денежные средства и использовать их на обучение свое, возможно, за рубежом. То есть, как бы мы часто, родители, думаем о том, когда вырастет наш ребенок, каким образом мы сможем ему помочь. Мы заранее потом думаем о каких-то кредитах и так далее. Этого потом не понадобится. Ребенок будет уже, его будущее будет заранее уже продумано. Аԥара алаҵара иалагоит 1000 мааҭ инаркны. Дасу ихәыҷы ихьӡала ахыԥхьаӡаларҭа ааиртуеит. Убри аан аԥара алазҵо ахәыҷы иҭаацәа рымацара ракәӡам. Анду, абду, аиашьа уҳәа, ажәакала, ахәыҷы иԥеиԥш иазхәыцуа, изааигәоу зегьы. Изҭаху есымша 1000 мааҭ алеиҵалар ҟалоит, мамзаргьы мызкы ахь знык ахыԥхьаӡаларҭа хадырҭәаалар. Убри аан шаҟа рҭаху аԥара ахырыԥхьаӡалар рылшоит. Данный вклад очень востребован, то есть пользуется большим спросом. Приходит большое количество клиентов, обращается с просьбой открытия данного вклада. Ахәыҷы 14 шықәса шааихыҵлак, ихыԥхьаӡаларҭа иҭоу аԥарақәа амихыр илшоит, аха убри аан аӡәы дицзароуп. 18 шықәса дшырҭагылаз ихала ихатә ԥарақәа амихыртә дҟалоит. Иара ахәыҷы лагала аҟаҵаразы абанк ахь уанааиуа, иуцзароуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Минуҭқәак ирылагӡаны ахыԥхьаӡаларҭа аартхоит. Иаҭаххаӡом ақьаадқәа рырххара. Убри адагьы, абанк аҟәшақәа руак аҿы ирыдыркылоит рхәыҷы изы зныкала аԥара рацәа алазҵар зҭаху ауаа. В Сбербанке Абхазии также есть отдел по обслуживанию клиентов по VIP-депозитам. Это очень удобно клиентам, которые приходят и хотят вложить свои денежные средства в крупных суммах. Также в Сбербанке Абхазии есть банковские ячейки. То есть в случае, если клиент не хочет класть свои денежные средства на счет в крупных суммах, он может открыть банковскую ячейку и внести свои денежные средства непосредственно туда. Аҵәахырҭатә банк аҿы иахьатәи аамҭазы иаԥҵаны ирымоуп еиуеиԥшым алагалақәа, шықәсыктәи азыԥҵәазы апроцентқәа еиԥшымкәа. Урҭ 6%-к инаркны 18% рҟынӡа артәоит. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз алагала иазкны инарҭбаау информациа аиуразы шәадҵааларц шәылшоит аҵәахырҭатә банк ахь. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ашәшьы ҟалар алшоит, ақәа леиӡом. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.